Ni 10 November 2025 ahin, Monday nikho ahin, chule ADC, CCpur office muna hi, jing nikho a rally chena dinga, chi Pa Apu le team ho hi. Pa Apu le team ho hi. Jinga rally ti ding ham public meeting a dinga IDP ho slogan placard ho hi asem u hi. Jojoi tu sa pon in. Hiti hi, khatte ho, ke thiam ji diu hi. Ata Ngailulu hi, amuna kichea pan gel ji hin. Ikoi mo teng le, tha be hel ji hi. Na dei dei nan seiva, na nop na seiva, chang khat kisei le, na lungphat mo pi kit ji. Ahivang a chol ho kiti kichol chol jeng na. Leiset hi, a fair mo dan hi. Cha a chal hi ho dinga jong lung igel thiam diu. Ei, hiti kisei le, lhai ho hi, thase uvinte, kipah uvinte ti hi ga diu. Amin kisun tam langa chu placard. Kisun lai na. Oh. Ata voluntary ana koman sum ipi ong hello. Ngailulu ta hi kichea kitho hi bou ve. A sum ipi ho. Ani het thiam diu va, Pakai min hong kitem hi. Alo hang jong kihe di poi. A chol lou ina nom ta phone na. I de de song gel ben lang song hi na. I chu dinmun hi boi. Dinmun hi boi ta chu tua hi. Kiem la um lou ho, happy nom lou chu thing thing a, lam ka langa hi. Cha hi kiem um lou ho hi. Tua IDP kahi ve kiti a, i chan ding lom chu. Sum de man jong hilou, i chan ding lom hi ja chu. Kifight go hi chu. Chan koi tang kate, ha pong hi, mi la hala hong bu te ni ha pon kein. Kipapi um e, ma ka thusei ja lou lai ding hin. Group ma hin sa tan te. E pon a gin cha lou, a pon ha pon ke. Lai niang kion dam lou, chang ga bat kit din lai.